Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. North East Frontier Railway laga Railway Protection Force khan para tu hoile etu moina January 10 aru 11 laga din te satta chor manu ke dhuribole parishe koa ase, aru tai khan para passengers khan laga saman chor kuri kena thaka kam se kam 2.92 lakhs dam laga saman recovered kuribole parishe koina enika yate khobor kurina thaka apni khan ke short para janai di ase. Meghalaya te jua kali laga din ekta dumper truck para highway te kam kuri thaka worker ekjon ke chupai kena morai dishe koi ase. Etu ghatna hua tu hoile Meghalaya Ri Bhoi district laga National Highway 6 te hoishe koi ase. Aro etia mot hoi kena thaka victim laga naam tu Billy Fullstar ase koi ase. Sources te enika janibole pari ase ki victim worker tu hoile etu din rasta laga kam kuri thaka time te ekta dumper truck piche kuri thaka time te victim ke chupai kena morai dishe koi ase. Morai dishe koishe. Etia truck driver tu hoile etu ghatna hua logote etu hadsa hua jaga para polai jaishe koina enika yate khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. India bloc khan para tu hoile jua kali tai khan la ekta meeting te Mallikarjun Kharge ke opposition parties laga chairperson kuribole approve kuri dishe koi ase. Hoile bi enika janibole pari ase ki India bloc khan para officially etia tak naam tu announce nakuri kena ase koishe. Sources la hisab te enika koi ase ki India bloc la convener kuribole karne Bihar Chief Minister Nitish Kumar ke chunibole kuri kena thakishe koishe. Hoile bi Bihar CM para etu post hoile Congress party khan para he dhurile bhal hobo koina enika koishe koi ase. Apni khan sob para jani kena thakibo pare, hoile bi etu India bloc koa tu hoile opposition parties khan para mili kena group khulai laga ase, aru tai khan para etu khula karan tu hoile BJP khan ke haribo nimite ase. Hoile bi etia etu opposition group mojote ekta problem olai thaka dikhi pai thaka tu hoile seat sharing laga opor te faisla kuribole napari kena ase koi ase. Tai khan para janaishe ki Uttar Pradesh, West Bengal aru Bihar etu states khan te seat sharing laga formula opor khota kuribole bishi dukh hobo koina koi ase, mane negotiate kuribole bishi dikdari hobo koi ase. Aru etu enei kena sources te etu bi koi ase ki Delhi aru Punjab te bi jamala olai ase koishe. Eneka koi ase ki Congress party khan para Delhi te charta seats aru Punjab te satta seats mang kuri ase koishe. Hoile bi tate AAP party khan para etu tu naparibo koi ase, aru ruling party khan para he seat laga share tu bishi lobole laga eneka demand kuri ase koina eneka khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Jua kali morning Dimapur Faith Hospital osor laga nala te ekta unidentified non Naga mota ekjon mori kena bisari bole parishe koi ase. Dimapur police khan para janaishe ki mot hoi kena thaka victim tu hoile 35 to 40 sal mojote ase koi ase. Aro ekta auto rickshaw driver para jua kali morning victim laga body tu dikhibole parishe koishe. Police khan para eneka koi ase ki mot hoi kena thaka laga dead body sa hisab te tu hoile manu para mari kena morai de laga hobo koina eneka koi ase. Mane eneka suspect kuri ase koi ase. Kile mane police khan para dead body opor te check kuri thaka samay victim laga forehead aru back side te luha nishina saman para mari dia laga eneka nishan dikhibole parishe koi ase. Police khan para victim ke pehchan kuribo nimite osor te thaka manu khan ke huda hudi kurishe koi ase. Hoile bi kun para bi mot hoi kena thaka manu ke janibole pare nai koi ase. Etia dead body tu hoile district hospital morgue te postmortem examination karne rakhi kena ase koi ase. Aro mot hoi kena thaka manu tu hoile skin tu fair ase koi ase. Tai laga identification mark tu hoile right side laga kan te black mole ase koishe, aro victim tu blue jean pants, green sweater aro green t-shirt lagai kena thakishe koi. Ekta breaking news ahi ase ki Assam Cachar police khan para tu hoile jua kali pasjon manu ke ekta murder case la connection te dhori lobole parishe koi ase. Police report te koi ase ki jua sal December 9 laga din te ekta 25 sal chokra ke morai di kena thaka etu laga connection para etu accused khan ke dhurishe koishe. December 9 laga din te ki hoishe koile tu 25 sal chokra kun driver thakishe, tai laga gari tu hoile kunba najana manu khan para hire kuri kena lui jaishe koishe. Hoile bi etu din laga rati te victim driver ke manu para mari di kena naked, mane kapra khan bi nalagai na rasta kinar te phelai di kena thakishe koi ase. To etu laga murder case te etia tak police khan para culprits khan ke dhuribole napari kena thaka tu jua kali Cachar police khan para Karimganj jaga para culprits khan sob ke dhuri lobole parishe koina etu khobor apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu imane thakishe, aro video khushi paishe koile tu like aro share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.